مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما pertama-tama bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah, dan berselawat kita kepada baginda Rasulullah dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semuanya dimanapun kita berada mendapatkan syafaatnya dan diakuinya sebenar-benar umatnya di hari kiamat nanti. Saudaraku dimanapun kalian berada, hari ini kita berada hari ke-16 di bulan Ramadan, yang mana nanti malam masuk ke malam 17 di bulan Ramadan, yang mana pula 17 Ramadan ini adalah malam nuzul Quran yang kita kenal, malam yang dimana diturunkannya Al-Quran. Al-Quran ini sendiri diturunkan dari Laul Mahfuz ke Baitul Izzah di langit bumi. Kemudian Al-Quran diturunkan dari Baitul Izzah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui pelantaraan malaikat Jibril secara berangsur-angsur. Al-Quran ini menurut mayoritas ulama diturunkan lebih kurang 23 tahun lamanya. 13 tahun Al-Quran diturunkan di Mekah, yang mana ayat ini atau surah ini dikenal dengan surah Al-Makkiyah, dan 10 tahun Al-Quran diturunkan di Madinah, yang mana surat-suratnya atau ayat-ayatnya dikenal dengan surat Al-Madaniyah. Atau tepatnya Al-Quran diturunkan menurut mayoritas ulama ialah 22 tahun 2 bulan 22 hari. Al-Quran ini sendiri sangat jelas diterangkan, dijelaskan bahwa Al-Quran ini diturunkan pada bulan Ramadan, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Allah, Syahr Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatim minal huda wal furqan. Yang artinya bulan Ramadan adalah bulan yang dimana diturunkannya Al-Quran di dalamnya, dan juga sebagai petunjuk bagi umat manusia seluruh alam. Dan Al-Quran ini adalah pembeda antara hak dan yang batil. Quran surah Al-Baqarah ayat 185. Saudaraku dimanapun kalian berada, Al-Quran ini diturunkan kepada baginda Rasulullah ketika itu pertama kali Rasulullah ketika itu berada di Gua Hira. Ketika itu tiba-tiba malaikat Jibril datang menemui baginda Rasulullah untuk menurunkan Al-Quran ini. Dan adapun surat yang pertama kali diturunkan ialah surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5.
Setelah kita mengetahui nuzul Quran ini, lantas apa yang harus kita persiapkan untuk malam nuzul Quran ini? Amalan apakah yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini? Nah, pada kesempatan video saya ini, saya akan membahas amalan-amalan yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini. Yang pertama, amalan yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini adalah membaca Al-Quran. Sebagaimana diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, dia berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Rasulullah, kana Jibril yulqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhul Quran, yang artinya dahulu malaikat Jibril senantiasa menjumpai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap malam pada malam Ramadan. Kemudian selanjutnya ia membaca Quran bersamanya. Hadis sahih riwayat Bukhari. Hadis ini menerangkan kepada kita bahwa amalan yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini adalah membaca Al-Quran. Yang kedua, amalan yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini adalah tadabbur Quran. Artinya apa? Kita memahami isi kandungan ayat-ayat Al-Quran untuk kita jadikan atau untuk kita amalkan di kehidupan kita sehari-hari. Dan yang ketiga yaitu salat malam. Salat malam ini banyak sekali diterangkan dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang keutamaan salat malam. Adapun salat malam yang dimaksud sini adalah salat setelah salat Isya sampai salat subuh. Bisa saja salat malam itu yang kita kerjakan seperti salat tarawih, salat witir, salat hajat, salat tahajud dan lain-lain sebagainya. Ini yang kedua. Yang ketiga, amalan yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini. Dan yang terakhir, yang keempat ialah i'tikaf. I'tikaf artinya berdiam diri di dalam masjid untuk beramal ibadah kepada Allah. Bisa saja ketika kita i'tikaf kita membaca Quran, mentadaburi Quran, berzikir kepada Allah, berdoa kepada Allah dan lain sebagainya. Inilah empat amalan inilah yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan di malam nuzul Quran ini. Mudah-mudahan nanti malam kita bisa sama-sama amalkan untuk pegangan kita, untuk amalan bagi kita semuanya, sehingga kita nantinya bisa meraih surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Mungkin demikian yang dapat saya sampaikan pada video saya kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurang saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.